editoriál sei fó sai kona-ba konteúdu husi publikasaun editoriál iha Jornál STL ba edisaun ohin nian, segunda, loron 30 fulan Janeiru tinan 2023, no mós informasaun-informasaun ne'ebé maka jornalista STL rekolla no publika ona iha Jornál STL. Di'ak maluk sira, editoriál ohin nian kona-ba kapasidade polísia kontrola situasaun. I atu hatene konteúdu husi títulu ida-ne'e, marka ona prezensa iha estúdiu editora Jornál STL, Domingas Gomes. Loron di'ak. Loron di'ak. Uma laran ka ou husi organizasaun ruma. I to'o agora ita la hatene serteza loloos katak hahalok violentu ne'e mosu tanba edukasaun husi uma laran la forte ka oinsá. Tanba ne'e maka hahalok violentu ne'e, komunidade sira la fó toleránsia ba hahalok violénsia ne'e mosu, tanba organizasaun sira la forma sira-nia membru ho di'ak. Hodi ne'e mak ita hatene katak problema ne'e sira-ne'e sempre mosu. Ho atitude husi uma laran, husi komunidade no organizasaun, konstrui karakter violénsia joven sira-nian iha sira-nia konvivénsia loroloron. Ita haree katak agora joven sira agora la'ós joven respeitozu, maibé sira agora ne'e hanesan, hodi fó dezorientadu. No la hatene étika no morál. Atitude sira-ne'e sai hanesan, sai ona kultura ida ba sira iha sosiedade sira-nia leet. Ita haree katak joven ida ikus ne'e la hanesan ho joven sira uluk ne'ebé maka moris ho respeitu, ne'e la iha duni. Tanba ne'e mak kultura violentu ne'e sai ona hanesan kultura ba sira-nia moris loroloron. Maka dalan atu hamate kultura ne'e mak atuasaun polísia mak tenke forte, sin, no rigorozu atu nune'e bele kombate kultura violénsia iha ita-nia nasaun ida-ne'e, liuliu ba ita-nia joven sira. Tanba ne'e mak ita nafatin husu ba iha ita-nia intervensaun husi polísia tenke hala'o loroloron no ho oras hodi nune'e prevene konflitu mosu iha bairru-bairru no iha fatin-fatin. Polísia nia servisu mak atu estabiliza situasaun hodi kondís pás no estabilidade. Labele haree ba kór, maibé haree ba sé mak autór ba krime ida ne'ebé mak akontese. Enkuantu polísia impoin orden no lei, polísia mós tenke hatudu nia profisionalizmu. Polísia labele sai fali preman ka hodi oho ou halo torturasaun ba ita-nia komunidade ou povu leet sira. Kazu ema mate iha sela, hanesan kazu ema mate iha sela polísia nian ka kazu Padre Abito nia mate. I halo komunidade hamenus ona fiar ba ita-nia instituisaun PNTL. PNTL nian. Tanba komunidade konvensidu katak polísia mak oho ema na'in-rua ne'e, tanba to'o agora ita hatene katak rezultadu, sin, rezultadu seidauk sai. Suspeitu ba kazu rua ne'e to'o agora ita seidauk hatene. Sin. Tanba ne'e mak polísia tenke reorganiza an no asegura nia hahalok aat ne'ebé dala ruma nakonu mós ho violénsia. Polísia tenke profisionál, labele halo intervensaun hodi a favór ba grupu no organizasaun balun. Polísia tenke neutru, kaer metin de'it ba iha lei no justisa. Se wainhira polísia reorganiza an, tau an ona hanesan ajénsia hodi asegura pás no estabilidade, mak polísia intervensaun mós sei profisionál iha komunidade sira-nia leet. Ne'ebé ita hatene katak konflitu ne'ebé mak mosu, ema barak, inklui deputadu sira, dun polísia mak la sériu hala'o sira-nia servisu hodi halo patrullamentu iha bairru-bairru ne'ebé mosu iha leet konflitu. Tanba ne'e ita husu ba polísia tenke halo mapamentu ka ba bairru-bairru sira hodi konflituozu atu hatene nune'e bele prevene konflitu sira. Ita preokupa loos tanba ikus-ikus ne'e konflitu ne'ebá-ne'ebá loos iha rai-laran, liuliu iha kapitál Dili. Tanba ne'e PNTL tenke iha baze. La'ós tuur de'it iha kareta leten, la'o pasiar bá-mai, tanba atu garante estabilidade iha rai-laran PNTL nia servisu. PNTL labele tuur de'it iha fatin hanesan funsionáriu públiku, maibé tenke tun iha terrenu hodi kontrola, liuhusi mapamentu no operasaun sira ne'ebé mak sira halo, la'ós tuur iha fatin kontrola liuhusi CCTV de'it. Ita haree hanesan kazu Ellen Roy nian ne'e mós. Sin. Envolvimentu sosiedade sira atu apoiu PNTL hodi fó seguransa ba povu iha bairru ka suku sira-ne'e seidauk másimu. Tanba ne'e dala ruma arte marsiais sira mak halo kontrola iha sira-nia bairru rasik. Tanba sira tenke fó seguransa ba sira-nia an no sira-nia bairru. Tanba prezensa PNTL ba iha komunidade nia leet ladún iha. Maske tau ona ofisiál polísia suku, maibé la hola permanente iha ne'ebá. Ita haree hanesan iha polísia eskuadra nian, maibé sira-nia fatin de'it mak ne'ebá, maibé ema mak la iha. Sin, ida-ne'e mak kestiona. Tanba ne'e ita husu polísia atu hala'o servisu ho di'ak, hodi mantein pás no estabilidade iha nasaun ida-ne'e. I dala ruma mós problema sira mosu tanba konsiénsia husi ema nian ba pás, dame iha bairru laran ne'e menus. I ita la'ós dehan polísia, polísia, polísia de'it, maibé dame hakmatek ne'e mai husi ita ida-idak nian. Liuliu husi uma laran. Loos. Dala ruma parte ruma mós, ita haree husi edukasaun husi uma laran mak ladún forte. Dala ruma ita haree katak ita-nia oan joven sira ikus ne'e mós, ikus ne'e dala ruma inan-aman ko'alia mós la rona. Entaun saida sira lalais, bainhira kona-ba ida-ne'e konflitu sira lalais de'it. Sira adapta liu ho situasaun liur duké iha uma laran ne'e. Iha uma laran, sin. I sá tan agora tinan polítika, ita espera katak iha eleisaun tinan ida-ne'e, ne'ebé sei realiza iha tinan ida-ne'e, polísia bele hala'o nia knaar ho loloos. Loos. Di'ak, ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál edisaun ohin nian, ita hakat fali ba informasaun-informasaun ne'ebé Jornál STL publika. Hanesan baibain Jornál STL iha pájina 12 ho nia rubrika oioin. Ita hahú iha pájina dahuluk nian, iha ne'ebá informasaun lima. Primeiru maka Horta, Austrália nasaun viziñu estratéjiku. Tuirmai kestiona modelu kampaña eleitorál. Tuirmai justisa ba Bernardo sei la lakon. I tuir tan mai maka mota bua nurak impede movimentu povu. Ikusliu iha pájina primeiru nian maka la kontrola folin kombustivel sa'e. Di'ak, iha ne'e iha títulu Horta, Austrália nasaun viziñu estratéjiku. Sai informasaun headline iha pájina primeiru nian. Tanba sá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline? Di'ak maluk sira, redasaun hili títulu ne'e sai hanesan notísia dahuluk iha pájina oin nian, tanba ita haree katak iha ne'e ita-nia ema primeiru iha nasaun ida-ne'e, ita-nia Na'i Prezidente da Repúblika, Doutór José Ramos Horta, iha ne'e nia mak deklara rasik katak iha ne'e Austrália nu'udar nasaun viziñu estratéjiku ba Timor-Leste. Tanba ita hatene katak dezde funu mundiál daruak no iha okupasaun Indonézia nian, Austrália sai nasaun ne'ebé determinante ba Timor-Leste. Ho ida-ne'e maka redasaun foti ida-ne'e sai hanesan notísia dahuluk iha pájina 1 i deadline ba loron ohin. Ita espera katak ho deklarasaun prezidente nian ne'e, relasaun Timor-Leste ho Austrália metin nafatin. Metin nafatin. Loos. Di'ak, ita hakat fali ba pájina daruak nian ho nia rubrika Polítika no Lei. Iha ne'ebá iha informasaun rua, primeiru maka dezenvolve sistema edukasaun iha Timor-Leste. Tuirmai, Primeiru-Ministru ho Ministru Edukasaun Juventude inaugura Eskola Territóriu Nasionál. Di'ak, iha pájina daruak nian, informasaun sai headline maka dezenvolve sistema edukasaun iha Timor-Leste. I títulu ida-ne'e redasaun STL hakarak dehan saida ba leitores no públiku sira? Di'ak, iha notísia ida-ne'e, ou títulu ne'e, redasaun atu dehan ba públiku sira katak iha ne'e nafatin, ou iha ne'e, bainhira ita-nia Na'i Prezidente halo vizita ida ba iha eskola iha munisípiu Manatuto, iha Laleia ne'ebá, bainhira ita-nia Na'i Prezidente halo vizita ba eskola ida-ne'e, Eskola Irmã Fransiskana Misionária Nossa Senhora Laleia. Iha ne'e ita haree katak ita-nia Na'i Prezidente iha ne'ebá apresia tebes ho prosesu aprendizajen husi eskola refere. Tanba iha ne'ebá ita-nia Na'i Prezidente rasik dehan katak tanba rejistu pasu pozitivu hodi dezenvolve sistema edukasaun iha Timor-Leste. Ne'e ita iha konteúdu ne'e ita atu fó sai ba públiku katak ita bele foti eskola ne'e sai ezemplu ba fali ba eskola hotu-hotu iha Timor. Hotu-hotu. Loos. Liuliu sira ne'ebé mai iha área rurais, ita hakarak, tanba edukasaun importante tebes, tanba ne'e ita haree apresiasaun husi ita-nia Na'i Prezidente ba eskola ne'e, entaun ita mós hakarak sai modelu mós ba eskola, ezemplár ba eskola sira seluk. Signifika katak deklarasaun prezidente nian ne'e atu motiva fali eskola hotu-hotu bele la'o tuir ida-ne'e. Bele la'o tuir eskola ida-ne'e. Tanba edukasaun hola parte importante tebes iha dezenvolvimentu nasaun. Loos, ida-ne'e maka pájina rua nian, ita hakat ba pájina datoluk ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha ne'ebá iha informasaun tolu, rua. Primeiru maka menus rekursu umanu, kazu pendente barak. Tuirmai estabelese tribunál munisípiu importante. Di'ak, iha mós informasaun seluk ne'ebé foti husi ajénsia notísia nian. I iha ne'e iha pájina datoluk nian, menus rekursu umanu, kazu pendente barak. Tanba sá mak redasaun STL foti títulu ida-ne'e sai headline? Di'ak, títulu ne'e sai hanesan headline ba pájina ida-ne'e nian, tanba durante ne'e ita haree ona katak ema sempre, públiku sempre kestiona kona-ba parte justisa. Parte justisa nian, liuliu parte tribunál nian, dehan katak kazu jurista Sérgio Dias Quintas katak menus rekursu iha parte Tribunál Distritál Dili nian, tanba ne'e maka kazu durante ne'e pendente barak. Tanba ita hakarak fó sai ba públiku katak ita labele dehan de'it katak servisu iha parte justisa liuliu tribunál ne'e maka lakohi hala'o servisu, maibé buat sira-ne'e pendente tanba rekursu umanu. Tanba ne'e ita husu ba oin katak ho tinan ida-ne'e hotu, tinan polítika ida-ne'e hotu, ho governasaun foun mai bele hadi'a fali ba problema hirak ne'ebé mak oras ne'e sei sai nafatin hanesan dezafiu iha ita-nia Tribunál Distritál Dili. Di'ak, ita hanoin katak krítika husi jurista ida-ne'e bele fanun duni lideransa sira atu haree kona-ba kazu justisa nian ne'e. Justisa nian. Di'ak, ida-ne'e maka pájina datolu, ita hakat fali ba pájina dahaat, ho nia rubrika Edukasaun no Umaniora. Iha ne'ebá iha informasaun haat. Primeiru maka AAA Dom Bosco hato'o mensajen tolu ba foin-sa'e Timor-Leste. Tuirmai redús númeru violénsia bazeia ba jéneru iha sosiedade. I tuir tan konseitu Kristu importante ba sarani sira i ikusliu maka hametin fiar nafatin ba Na'i Jesus. Di'ak, iha ne'e iha pájina dahaat nian, Edukasaun no Umaniora, AAA Dom Bosco hato'o mensajen tolu ba foin-sa'e Timor-Leste. Tanba sá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahaat nian? Di'ak, redasaun hili títulu ida-ne'e sai hanesan notísia primeiru iha pájina 4, tanba ita haree relasiona ho aniversáriu Dom Bosco. Dom Bosco nian ba dala 135 ne'ebé mak sei selebra iha loron aban. Tanba ne'e ita foti mensajen furak ne'ebé mak hato'o husi Associação Antigos Alunos, AAA. Iha ne'e sira-nia mensajen tolu ne'ebé importante ba públiku no mós ba ita povu tomak iha Timor-Leste mak iha katak moris haksolok, halo di'ak no hala'o knaar loroloron. Tanba ne'e maka redasaun atu foti ida-ne'e husi mensajen tolu ne'ebé mak furak, atu sai hanesan headline ba pájina ida-ne'e nian para fó sai ba públiku katak liafuan ne'ebé moris haksolok, halo di'ak, no knaar iha knaar no halo di'ak ba ema seluk, ida-ne'e importante tebes ba ema nia moris loroloron nian. Loos, liu moris iha sosiedade nia laran. Loos, ida-ne'e maka pájina dahaat nian, ita hakat ba pájina dalima ho nia rubrika Saúde. Iha ne'ebá iha informasaun rua. Primeiru maka SIHF konsege hapara fuma na'in 1030, no tinan 2023, Ministériu Saúde prioridade programa rua. Di'ak, iha ne'e iha pájina Saúde, informasaun ida maka SIHF konsege hapara fuma na'in 1030. Tanba sá mak redasaun hili títulu ida-ne'e? Sin. Títulu ida-ne'e ho nia konteúdu ita atu fó sai ba públiku katak ita hatene katak fuma ne'e la di'ak, fuma ne'e fó moras, lori impaktu ba ita-nia saúde ne'e la di'ak. Tanba ne'e iha ne'e loron ida ohin STL publika títulu ne'e atu fó sai ba públiku sira katak ita haree katak durante ne'e ita haree maioria Timor ne'e barak mak gosta, barak mak fuma. I ita haree rejistu iha ospitál, klínika sira loroloron mós moras ne'ebé maka impaktu hosi fuma nian. Tanba ne'e iha ne'e jornál STL hakarak publika ne'e tanba relasiona ho fuma nian, agora daudaun mós iha Dili iha ona sentru hapara fuma SIHF ne'e, nia maka iha ne'e Dili iha bairru Grilus, nia objetivu maka sé maka ba joven ne'ebé ou ba ema ne'ebé maka hakarak moris ho saúde di'ak, lakohi atu fuma ona, bele hakbesik an ba iha sentru ida-ne'e, iha ne'ebá iha tratamentu kona-ba hapara fuma nian, ou ai-moruk ne'ebé mak fó hemu para laran ne'ebé maka durante ne'e gosta atu fuma, bele lakon. Sin. Ita espera katak ho harii sentru ida-ne'e bele hamenus liután, além de númeru ne'ebé ohin mensiona, sei bele timoroan hotu bele lalika fuma tan mós di'ak. Bele hakbesik ba sentru ne'e para di'ak liu mak la iha liután, di'ak. Tanba afeta ba saúde. Saúde, sin. Di'ak, ida-ne'e maka pájina 5 nian, ita hakat ba pájina daneen ho nia rubrika Ekonomia. Iha ne'ebá iha informasaun tolu, primeiru maka feto envolve servisu kompañia internasionál la dignifika traballadór. Tuirmai Timor-Leste poténsia ba setór turizmu seidauk dezenvolve. Ikusliu maka produtu foun seidauk tama, mantein presu normál. Di'ak, iha ne'e iha pájina daneen nian, Ekonomia, feto envolve servisu kompañia internasionál la dignifika traballadór. I tanba sá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina daneen nian? Di'ak, ho títulu ida-ne'e atu fó sai ba públiku Katak liuliu iha ne'e ita haree liu ba traballadór feto. Tanba iha ne'e ita haree katak ne'ebé maka akontese iha Baucau, ne'ebé maka jornalista STL halo kobertura ne'ebá, katak iha ne'ebá iha kompañia internasionál balun hala'o obra infraestrutura ba projetu alargamentu estrada husi munisípiu Baucau mai, husi munisípiu Viqueque mai Baucau. Feto timoroan balun mós envolve halo servisu todan, hanesan kahur simente, foti fatuk, hodi halo bee dalan no valeta. Ita haree katak servisu kahur masa ne'e mós servisu todan. Sin. Lalin fatuk satan ne'e mós envolve feto. Tanba ne'e mak iha ne'e traballadór sira iha ne'e kestiona katak sira ladún sente kontente ho kompañia ne'ebé mak fó servisu ba sira, tanba ho saláriu ne'ebé mínimu tebes. Saláriu la hanesan sira-nia servisu. Loos. Katak servisu todan, maibé saláriu ne'e ki'ik i kmaan loos. Tanba ne'e mak ita hakarak fó sai ba públiku katak servisu todan, maibé kompañia ne'ebé mak fó servisu ba la apar buat rua ne'ebé mak hanesan halo balansu. Servisu todan, maibé saláriu ki'ik. Tapi ita atu fó atensaun ida-ne'e ba públiku, liuliu ba ita-nia governu, para oinsá bele hadi'a, fó xamada atensaun ba ita-nia kompañia sira ne'ebé mak durante ne'e hala'o servisu ka projetu botas ne'e, atu bele fó atensaun ba traballadór sira ne'ebé mak halo servisu hamutuk ho sira. Loos, ita espera katak ho situasaun ida-ne'e governu bele fó atensaun maka'as, tanba dala ruma la'ós mak iha ne'e de'it, sei kazu fatin barak, sei iha. Ida-ne'e hanesan publikasaun ida iha ba ida-ne'e ne'e hanesan ita fó sai hanesan iha fatin ne'e, la'ós iha fatin. Ita seidauk haree ba fatin hotu. Loos. Di'ak, ida-ne'e maka pájina daneen, tuir fali mai pájina dahitu ho nia rubrika desportu, iha ne'ebá iha desportu nasionál ida kona-ba AFMB sei realiza formasaun ba árbitru futsal. Iha ne'ebá Asosiasaun Futeból Munisípiu Baucau mak sei realiza formasaun ba árbitru futsal nian. Tuir fali mai pájina dawalu ho nia rubrika bahasa, pájina bahasa nian. I tuir tan pájina sia opiniaun. Tuirmai pájina 10 jerál, iha ne'ebá iha informasaun tolu. Primeiru maka presiza investe maka'as ba ambulánsia. Tuirmai presiza hadi'a beibeik setór edukasaun, no mós ikus liu maka profesores idade boot seidauk reforma. Karik editora iha liafuan ruma kona-ba títulu ida-ne'e, iha presiza investe maka'as ba ambulánsia? Sin, ne'e iha duni, iha ita haree katak iha títulu ne'e mós ita fó atensaun maka'as duni, tanba ne'e mak ita hakarak publika fó sai ba públiku akompaña haree katak durante ne'e ita haree katak ambulánsia ne'e mós durante públiku sempre kestiona. Loos. Liuliu iha parte la'ós iha nasionál de'it, la'ós iha rurál de'it, maibé mós hanesan iha munisípiu, iha nasionál mós akontese katak ambulánsia ne'e menus tebes. Tanba ita haree katak ema dala barak moras sira moras, pasiente ne'ebé moras, família sira hulan de'it, ho ain mak lori ba. Tanba iha ne'e, iha ne'e husi asosiasaun NGO nasionál sira, liuliu iha ne'e asosiasaun HAK mak kestiona maka'as i husu atensaun ba governu no mós Parlamentu Nasionál para atu presiza investe maka'as iha parte ambulánsia nian para nune'e bele hakmaan ita-nia servisu pesoál saúde sira ne'ebé mak halo servisu área rurál, atu nune'e bele prepara fasilidade sira para oinsá bainhira pasiente sira moras, liu mak sira ne'ebé mak iha área rurál ne'ebá, atu mai ospitál dook para husi ambulánsia ne'ebé iha bele ajuda sira ba to'o foti sira-nia fatin lori mai ospitál. Ida-ne'e maka. I ita espera katak deklarasaun husi sosiedade sivíl sira-ne'e bele fala duni governu, liuliu Ministériu Saúde atu haree ba materiál ba saúde nian. Tanba saúde mós importante. Ita tenke hala'o tratamentu ho dignu ba pasiente hotu. La'ós de'it iha Dili, maibé mós iha área rurál sira. Di'ak, iha ida-ne'e maka pájina 10 nian, tuirmai pájina 11 ho nia rubrika kontinuasaun, no ikus liu maka pájina 12 figura. Iha ne'ebá iha figura ida Adelaide de Sá Benevides Florindo. Uluk mehi sai profesora, ikus mai konkreta duni. Iha ne'e, inan Adelaide ne'e fó sai ninia, fahe ninia esperiénsia iha jornál ne'e kona-ba ninia mehi ne'ebé uluk nia hakarak sai profesora, maibé ikus mai nia konsege duni realiza ninia mehi ida-ne'e. Di'ak, ida-ne'e maka informasaun-informasaun ne'ebé maka jornál STL publika ba edisaun ohin nian. Ba maluk sira ne'ebé hakarak hatene kle'an konteúdu husi informasaun hirak ne'e bele asesu iha jornál STL. I maluk sira, ida-ne'e mak rohan husi programa editoriál ba STL edisaun ohin nian. Husi estúdiu, ha'u Zefa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada.